Kontestante na'in 13 ba kompetisaun fashion show LGMM Season 2 hakat ona ba etapa photoshoot iha Top Golf Meteut, Dili. Tersa-feira, loron 7 fulan Marsu tinan ne'e, kontestante fashion show LGMM Season 2 na'in 13 tuir ona photoshoot durante oras 2. Tema ba photoshoot mak water photo ne'ebé ba mane no feto uza roupa kór mutin. Iha prosesu photoshoot ne'e akompaña direta husi manager Lita Gallery Model Management, Jeffrey Dates. Agora ami iha fatin Top Golf, ami halo ba sesi segundu ba photoshoot nian, no ami-nia tema kona-ba roupa, tema mutin, roupa mutin, no ohin ami sei foto, ha'u sente konfortavel tebes, tanba ha'u sente foto sira-ne'e sei furak liu hotu. Lita Gallery Model Management sei kontinua hala'o photoshoot daruak, kinta-feira, loron 9 fulan Marsu tinan ne'e iha Timor Plaza. Iha fatin hanesan, kontestante LGMM Season 2, Remígia Pereira, husu ba públiku atu akompaña nafatin sira-nia prosesu kompetisaun. Olá guys, agora ami-nia programa to'o ona iha photoshoot, fatin Top Golf. Keta haluha asiste nafatin ami-nia programa iha Timor Plaza, kinta agora iha lantai 4. Antes ne'e, kontestante sira partisipa ona audisi liuhusi interview no catwalk sábadu semana kotuk. Reportajen Cidália de Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.